Joto takhu rao no phoing kaham. Tini yo chung Bru Displaced Youth Association ro press meet khelaima phai ou. Tini yo chung press meet khelaimo ni main two reason tong ou, two issue tong ou. Number one khe chini taoh khe taoh wo Tripura sorkari chini IDP rao sahka wo resettlement step haba la tongmo, chung abo no khakchangmai ya. Hing khe second khe, chung 11 location already selected khe ye, Tripura sorkar bai hing khe chini signatory rao boilaimo. Abo no five location khe chung mkhu bai khnamo dei khe, cancel khe ha hing ye chung SDM Kanchanpur ni sing yo chung khna ou. Hing khe abo confirm de, confirm ya de, abo pho chung sisouh ya. Are pho chung abo no khna ye chini IDP rao betha khe, chung chini life ni matter, chini future ni, chini generation ni matter baoh ye chung betha khe uanamo ni tate yo se chung tini yo press meet ma khelai ou. Hing khe, lai thanngnai 2020 16 January yo Four Corner Agreement ong ou. Four Corner Agreement no chini Tripura sorkar hing khe Mizoram sorkar hing khe central government hing khe chini camp ni leader signatory rao, brao aboro boilai ou, boilai ye permanently chung no Tripura tongma hing no Tripura sorkar pho no accept sao ha. Hing khe chung abo jodi abo agreement pai ye chini joto camp manang ni brouh abo agreement no, abo no news no decision no khna ye chung betha khakchangma tong ou, ma mi khe chini bosuhu chung camp wo chung suffering, chung bosuhu nosto, chini generation nosto ong tongmo le taoh le paithaoh nai ha hing ye chung abo no chung asa khe ye chung highly expectation khe ye chung abo no betha khakchang ye no accept khe so ha chini camp ni IDP rao pho. Hing khe abo dei no central sorkar khe chung no IDP rao no settlement khe ma khe 6 month ni deadline ri ou. Khe abo ni tate no 6 month thaohsi ya, taoh wo to are pho abo kchama jara wo gbangma pandemic problems ong thanng baoh ye, abo to chung understand khe ou. Hing khe abo dei khe lai thanngnai years ching khe Tripura sorkari 11 location no selected khemo location wo start khe ha samung. Hing khe start khemo ada taoh khe already Bandarima, hing khe Haduklau, Wainbukchara, hing khe Bongopha, hing khe Kaiskaupara, hing khe taoh wo lastly Kalajari. Aboro already location start, resettlement start ong tong ha. Hing khe aboro wo number one point samchumo khe, boro chung brekhe aboro location no start ongphi ye chung brekhe satisfied ong ya ongphi. Hing khe, for example, romdi, taoh wo Haduklau wo khe already chini signatory rao bai Tripura sorkari khe aboro 500 family tongma naima hing ye boilaipaimo. Hing khe aboro already 300 family re aro thanng settle ong thanng ha. Hing khe settle ongpai ye tre 200 family khe skang Mizoram sorkari chorai banao khe le khinomo hing khe aboro Tripura sorkari chorai banaomo pho tong ou. Hing khe aboro tre split rao boro camp sing yo tong khou. Hing khe je original rationing le aro thanng no settle ongpai ha. Hing khe tre second phase le tini ongnai de ong ya de, taoh wo maha si khupor kaham khe chini thing souhphai ya khou. Hing khe logo proja le boro camp wo borsi borsi tong ye, taoh bai khe chung 1997 ching yo chung ro camp wo tong bimo taoh wo 2022 ka tha ha, hing khe boro chini almost 25 years ka tha ha boro chung camp wo tong ye. Hing khe chini bosuhu generation nosto ong thanngmo no chung pho nathi ni kutai skouh mchu ha hing ye logo proja le bo no daiphut khe resettlement se mchu ou. Are pho tini krung ri ye abo je left out family 300 chouh se ma thanng khou, tre 200 le boro camp wo se buju kroi khe khatong song ha khe nouh huhsih khe ma tongpai ja khou. Hing khe brao le tini krung ri ye sorkari ni ching yo mphuh wo second resettlement, second phase le mphuh wo start ong nai, tma ong nai, tini khupor kaham, tini khnai samo ha khupor kaham abo dei khe mai somo kroi khou. Hing khe abo dei khe omo ni tate yo same tre location wo pho nai di, like Kaiskaupara, Ranipara, hing khe Kaiskaupara pho chini ro camp ching yo gbangma list rinai tong ou brao aro Kaiskaupara tha ni hing ye khe aro Kaiskaupara ni ching se kaham khe aboro para khor ni brouh no se tini krung ri kaham khe settlement khe ya khou. He abo omo ni tate yo boro camp ching yo je ro Naisingpara camp, Asapara camp ching yo je aro tong ni hing list rinai rao pho brao tini krung ri kaham khe thanngmai ya khou. He aboro bai ye chung number one wo Tripura sorkari chini location je haba lamo abo no chung satisfied ong ya, abo dei khe brao haba la tongmo ni tate yo. Abo dei man chung chini problem no sa thanng khe bo video bai chung pura sapai mai ya, are pho nrao je sasu bo chini camp ni issue wo nai tongnai rao le chini bosuh problem sa pho nrao mchinai hing nrao joto no asa khe ou. Hing khe second khebu, Tripura sorkari chini location, 11 location wo already central sorkari, Tripura sorkari hing khe chini leaders rao boilai ye abo location select khelaimo no five location khe cancel hing ye khnamo, khna ou. He abo khe chung Mizoram wo chung tma thanng chu ya, ma mi khe Mizoram wo khe skam rao khe district khong wo chung no toing ya, Mizoram government khe. Hing khe chini Bru khe jodi se skang ching yo minority tong, chung khe being jati bai oppress khemo se, chung Mizoram ching yo mang bo ma khai, abo le ang detail khe sa to nang si ya. Ma mi khe chung je thing zaga wo being slái backward ongmo ta tei yo chung khe grumha rumha khe ye chung pho chini zaga bano ye joto suh chung aro chung school nijer khusa nai, chung nijer chini bsa mtoi no phrung la nai, abo dei khe chung chini, chung nijer development khe la ma chung ba se chung Mizoram phelao mai ya, chung para ktor kha tong baoh ye. He abo mon ta tei yo Tripura sorkari skang ching yo chung no 11 location no bo North district wo besi baoh khe abo 11 location pho tong sing ou, tre tre phathar wo sachuh se. He abo dei khe ongphi ye Tripura sorkari le tma ni abo tini yo skang boilai paimo location le tma ni tini le cancel khe phi mi. Hing khe bo le totally confirm de, confirm ya de khe chung written bai khe mai so ya khou. Are pho tini yo chini sub divisional magistrate Kanchanpur se bung se, bini mkhun ching se bo baihkhouh tong ha hing khe, abo le boi boi phung thanngmai ou hing ye chung khaphang wo betha uana chinta khe ma tong ou. Ma mi khe chini Bru le minority se je thing pho, je thing zaga pho chung le backward se. Are baoh ye chung le ksai kming khe chung le tre zaga district area wo, South district, Dhalai district, taoh boro bangma tong ou abo location thanng naimo, aboro nang no ang sa khnari mchu ou. Santir Bazar, South district, hing khe Korbouh, Gomti district, Gandachara, Dhalai district. Hing khe boro Dhalai district khongnoi yo chung no se baoh ni choung tong ou chung no. He are baoh ye chung bo no Tripura sorkari bodei khe skang wo le chung no kaham khe bo 11 location no pah ha, accept ongpai pah ha boi sro le boro tui ni hing choungphaimo taoh wo le tma ni brao ni mind le, brao ni mindset le tma ni spo majama factor tong ye majama so ongphi ye brao ni mkha le slái tha nang mi. Hei chung le abo no chung pho chung Bru Displaced Youth Association ong ye chung waiha pho bodei khe press meet ma khe ya khou chung. Hing khe waiha pho sorkari ni against wo chung movement ktor pho khe ya khou. Chung keha ni against wo press meet pho bodei khe khe pho khe ya, hing khe taoh chung press meet khemo pho chini future nosto ongnaiha, abo no chung uana ye chung press meet ma khe mi se. He are baoh ye chung Tripura sorkari no sung chumo le, lai thanngnai yo chung bo 11 selected location no chung boi sro le phi ye, tma jama reason ma Nagarik Suraksha Manch bai de brao no pressure rem de, ya khe Mizo Convention bai pressure rem baoh de bo 11 selected location no five location no ba cancel ma khe phi abo chung sung ou. Hing khe jodi se bo chini 11 location selected khemo no bo five location cancel khe ya sing khe chung bo ni against wo chung strong agitation ma khe nai, chung movement ma khe nai, nang khe chini thui pho ma ri khaoh nai se taoh le. Chini IDP rao waiha pho baihkhlai ye road block pho purbe ni khe being jati nuhmo dei khe chung khelai mai ya khou. Are pho bo location no se chung no tui ya sing khe chini IDP pho nang khe thui pho ri nai, nang khe jail pho ha nai, je pho khe nai, nang khe road block khe nai, nang khe indefinite hunger strike khe nai, nang khe Delhi ni Jantar Mantar wo thanng ye chung mai chá ya ye Parliament House wo chung agitation khe nai. Are baoh ye nrao joto ro Tripura ni joto suh indigenous tribe Tripurasa rao no chung bai thangmo dei khe nrao no request khe ou. Chini khorang no Tripura sorkari himba central sorkari no bo press meet ni dei khe ye bo chini khorang no ksaih ri di hing ye nrao joto no khakchang ha, tre ha, aini kau le bo suh no. Thank you. आज आप सभी को नमस्ते। और आज 12 तारीख जनवरी 2022 को हम लोग ब्रू displace youth association के माध्यम से प्रेस मीट कर रहे हैं। आज हम लोग प्रेस मीट करने का मकसद ये है कि दो इशू को लेकर के आप सभी को बताना चाहूँगा, आप सभी को खबर देना चाहूँगा कि एक पॉइंट हमारा ये है कि जिस प्रकार रिसेटलमेंट प्रोसेस जो चल रहा है, वो सही ढंग नहीं हुआ। दूसरा बात यह है कि त्रिपुरा गवर्नमेंट ने जिस प्रकार लोकेशन चॉइस करके दिया था, उस जगह पर अभी सुनने में आया है कि वो कैंसिल हो रहा है। ये दोनों पॉइंट लेकर के आप सभी को बताना चाहूँगा कि सबसे पहले रिसेटलमेंट स्टार्ट चार पांच जगह पर हुआ था, लेकिन अभी तक वो रिसेटलमेंट सही ढंग से नहीं हुआ, क्योंकि first phase resettlement हो चुका है, second phase resettlement कब होगा, होगा कि नहीं होगा, ये सब कुछ खबर नहीं मिला हमारा माँ बाप ने। तो तीसरा बात यह था कि जिस प्रकार अभी जो फिलहाल में रिसेटलमेंट हो रहा है, उस जगह पर लैंड लेवलिंग सही ढंग से नहीं हुआ और फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सही ढंग से नहीं मिला। और टोटली ये खसनामपारा बोल के बांदारिमा लोकेशन में जो रिसेटलमेंट कर रहे हैं, 800 परिवार रिसेटलमेंट करना था, लेकिन उस जगह पर सिर्फ 400 फैमिली रिसेटलमेंट हुआ है अभी तक। लेकिन उसमें से वो 400 फैमिली भी कोई रिसेटलमेंट का जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट नहीं मिला और लैंड लेवलिंग घर बनाने के लिए कुछ तैयार नहीं था। और बार बार मेमोरेंडम भी सबमिट कर चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई त्रिपुरा गवर्नमेंट के तरफ से रिस्पॉन्स नहीं मिला। और उसके बाद जो हमारा ब्रू IDP, यानी कि ब्रू डिस्प्लेस कैंप का जो फाइव सिग्नेटरीज है, उन लोग बार बार मेमोरेंडम दिया, त्रिपुरा गवर्नमेंट के साथ बार बार बातचीत हो चुके हैं, लेकिन अभी तक त्रिपुरा गवर्नमेंट ने हमारा ब्रू IDP leader को वैल्यू नहीं दिया। कुछ भी हमारा लीडर जो बोलते हैं, वो सुनने के लिए त्रिपुरा गवर्नमेंट ने तैयार नहीं था। और उसके हिसाब से हम लोग पूरा देख सकते हैं कि त्रिपुरा गवर्नमेंट को नागरिक सुरक्षा मंच और मिजो कन्वेंशन के द्वारा जो प्रेशर करके रखा हुआ है। हम लोग इस कैसे पता चला है कि ये सब, हम लोग लास्ट ईयर में हम लोग देख पाते हैं कि बार बार नागरिक सुरक्षा मंच और मिजो कन्वेंशन के द्वारा यहाँ नॉर्थ त्रिपुरा में ब्रू डिस्प्लेस कैंप को सेटलमेंट करने से यहाँ पर मना करके रखा हुआ है। बार बार रोड ब्लॉक किया, हंगर स्ट्राइक किया, हर तरीका का एजिटेशन उन लोगों ने किया, लेकिन तो पर भी त्रिपुरा गवर्नमेंट ने कुछ रिप्लाई नहीं दिया। उन लोग का रिप्लाई अभी हम लोग देख पाते हैं कि यहाँ कंचनपुर sub division north Tripura में खुद जगह चॉइस करके दिया और उस जगह पर अभी सुनने में आया कि कैंसिल करके रखा हुआ है। अगर ऐसे ही कैंसिल करके रखेंगे तो बार बार ही हम लोग सुनने में आया है SDM के ऑफिस से, तो हम लोग ये सोच सकते हैं, ये समझ सकते हैं कि SDM कभी झूठ नहीं बोलेंगे और उसका मुंह के द्वारा अगर ये सुनेंगे तो ये पक्का सच होगा। उसके हिसाब से हम लोग यहाँ नरसिंहपाड़ा में ये प्रेस मीट करना पड़ा। अगर जिस प्रकार SDM Kanchanpur sub division का ऑफिस में जो बर्बरली हम लोग सुनने में आया, अगर ऐसा ही करेंगे, ये सच होंगे, तो हमारा जीवन में जो कुछ भी आ जाए, हमें तैयार है। अगर ज़रूरत पड़ेंगे तो, जैसे रोड ब्लॉक हो गया, हंगर स्ट्राइक हो गया, हर तरीका का एजिटेशन करने के लिए हम भी तैयार है। और छोटा मोटा NGO बना करके बोलने से, प्रेशर करने से त्रिपुरा गवर्नमेंट तुरंत सुन लेते हैं। और हम लोग 25 साल से यहाँ नॉर्थ त्रिपुरा में नरक जिंदगी में जी रहे हैं। अभी तक हमारा बोलने से, हमारा IDP का लीडर बोलने से त्रिपुरा गवर्नमेंट सुनने के लिए तैयार नहीं है। इसीलिए हम चाहते हैं त्रिपुरा गवर्नमेंट से, हम लोगों, डिस्प्लेस कैंप लोगों से जल्दी से जल्दी सेटलमेंट किया जाए। और अभी यहाँ कंचनपुर सब डिवीजन में, यानी कि जैसे आनंद बाजार, घसिराम बाजार, मनुसलैंता, नंदीराम पारा, विक्रमजय पारा, ये पांच लोकेशन में रिसेटलमेंट करने के लिए बार बार लिस्ट बना करके दो, लिस्ट बना करके दो, उसी हिसाब से हमें लिस्ट बार बार करके सबमिट कर दिया था। लेकिन इतना बार बार, 10 बार से ज़्यादा लिस्ट सबमिट करने के बावजूद भी त्रिपुरा गवर्नमेंट ने क्या किया, उस जगह को कैंसिल करके डिले सिस्टम कर रहा है। वो साउथ त्रिपुरा में और गोमती डिस्ट्रिक्ट में और हर तरीका का जगह पर हम लोगों को इधर उधर करके वो लोग ने प्लान बना रहा है। उसके हिसाब से अगर हम लोग सोचा जाए तो पूरा 2024-25 लग जाएंगे। इसलिए हम जल्दी से जल्दी रिपाट्रिएशन करना, सेटलमेंट करना चाहते हैं। और हम इस सुखी भूमि में रहना नहीं चाहते हैं। नरक जिंदगी में जीने के लिए हमें तैयार नहीं है। हम नरक जिंदगी में जी जी करके हमें थक गया है। इसीलिए त्रिपुरा गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जिस प्रकार सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ मिजोरम government, Tripura government, Bru resettlement, Bru displace camp का जो रिप्रेजेंटेटिव के साथ जो एग्रीमेंट साइन हुआ था, उसी हिसाब से किया जाए। यही हमारा विनती है, यही हमारा प्रार्थना है। अगर हमारा हिसाब, जिस प्रकार सेंट्रल गवर्नमेंट के जो तय के हिसाब से नहीं होंगे, तो जो कुछ भी करने के लिए हमें तैयार है। इसीलिए आप सभी इस वीडियो को देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि ज़रूर इस वीडियो को फॉरवर्ड करें, ताकि इस वीडियो को देखने वाले सभी हमारे लिए दुआ करें, प्रार्थना करें, ताकि आप सभी का प्रार्थना के वजह से हमारा लाइफ पूरा बदल सकते हैं और त्रिपुरा गवर्नमेंट का दिल, यानी कि उन लोगों का मन, उन लोगों का सोच विचार पूरा बदल सकते हैं। इसलिए आप सभी से विनती करते हैं कि हमारे लिए पूरा दुआ करें और प्रार्थना करें। धन्यवाद आप सभी इस वीडियो को देखने वालों से। Thank you.